Сахалар былыр-былыргыттан этэллэр биһи сылгы төрүттээхпит диэн уонна сылгыга үҥэллэр. Үйэлэрин тухары ол курдук сылгыга анаан ыһыах ыһары хаҕылаабыттара. Сылгыга анаан араас ырыалары, тойуктары, олоҥхону айбыттара. Ити олоҥхоҕо кэпсэнэр бухатырдар туох да сүрдээх олоҥхо аатыгар да баар уһун уһун эпитеттар холобура үс күрүөн күрүөн бүтэй күрүөнү үрдүнэн көтөр үрүмэччи маҥан аттаах үрүҥ уолан диэн ити эпитеттар барыта акка сыһыннахтар ол курдук ата суох биллэн турар саха бухатыыра суох буоллаҕа дии оттон былыргы чүрдэргэ буоллаҕына аттаах киһини эмиэ олох өрө туталлар эбит, ол курдук биир аатынан аттыыллар эбит. Человека конь диэн, түөрт харахтаах, алта атахтаах диэн. Оттон биһиэхэ сахаларга биллэн турар эмиэ оннук киһи уонна ат олох биир биир буолан хаалбыттар. Ол иһин холобура дьадаҥы диэн тыл буоллаҕына ата хуох киһи диэн эбит. Ол ата дьадаҥы диэн тыл Сатыы киһи. Аха, орон эттиҥ былы били туох диэн дьадах диэн тюр тыла сатыы диэн. Сатыы сылдьар киһини убастаабаттар эбит. Билин массыыната суох киһи курдук болу. Онно те холобура саха ыалыгар бары анал аттаахтар. Эр киһи эрэ буолбатах, дьахтар, оҕолор. Дьахтар атын атынан сүктэн барар да. Ити Холобура, саха поэзиятыгар аттаах дьахтар Саргылана Гольдерова Саргы Куо баар. Кини куруук дьэ ити үрүҥ соноҕос атыгар, айаас хара атыгар олордо даҕаны араас дойдуларынан үс дойдунан айанныыр кини кэрэни уонна кырдьыгы көрдүүрдэ. Ол курдук акка наһаа сүгүрүйэллэрэ бэт буолан былыр сахалар наһаа элбэхтик ыллаабыттар олоҥхоҕо этэллэр аҥардас аты хоһуйалларыгар биир киэһэни аныыллар үһү. Оннук таптыыллар эбит бу ат кулгааҕыттан саҕалаан хараҕын, сиэлин барытын биирдии-биирдии сааһылаан кэпсээн ыллаан туойан бу сылгыны туох да сүрдээҕин ойуулууллар наһаа таптыыллар. Саха поэттарыгар эмиэ оттон аты туойбатах поэт суох буоллаҕа дии. Холобур, ити Күндэ, хайдахтаах курдук хоһоонноҕой Семен Данилов, эбэтэр оторыа буолбут Күннүк Урастыров Үрүмэччи маҥан ата да. Оттон прозаҕа буоллаҕына, ити Константин Эверстов, Туммат, Харысхал, Дмитрий Наумов эмиэ наһаа уйаҕастык ат туһунан кэпсээбиттэрэ. Ол курдук бу ат буоллаҕына саха ат наһаа өйдөөх. Ол сэннэн туохтар